Halo guys, kita akan makan mukbang nasi, tahu, dan kerupuk. Iya, kalau orang ini macam itu. Jangan lupa tahu. Tahu pedas enak loh. Melimpah pedasnya. Kerupuk. Lupa sendok. Bedah tahunya. Iknya semalam 10 lah mula. Nah, sana. Nah. Ulun. Alang butang sawan semalam, kan? Maaf, ada suara mamaku. Suara lawang raya kan bisa tuh. Enak lah guys. Kapan guys? Aku mau makan ya guys. Nasinya diangkat. Kita makan tanpa minum. Tunggu. Ini guys, sudah aku minta. Lezat dan bergizi. Kita akan aku minum. Sari roti sari kepet, telolet, tompel kelet. Enak. Nasi goreng lagi. Maaf, videonya sederhana aja ya guys. Tidak sesultan orang mukbang yang kepiting. Cumi-cumi, lobster. Tunggu, aku minum dulu. Mantul. Ini aku makan ya. Tahu. SMR pakai kerupuk.
Nung abis sa bilang na video na bay,